Azul. Atan yeffeɣ-d ihi ass-akini wid wara turar terbaɛt n la JSK, le premier tour éliminatoire n la Ligue des Champions africains, d yiwen n tirage au sort i d-yeḍran ass-akini ɣef 11 dihin ay tmurt n la Tanzanie. Donc, nenna-yas ad d-nawi un point de situation ɣef wayakini. Yeffeɣ-d belli ad turar terbaɛt n la JSK d yiwet n terbaɛt n Lɣana, qqaren-as Bibiani Gold Star Football Club, ssawalen-as lḥaqiqa kan directement Gold Star. Tennulfa-d deg useggas 1998, tetturar deg unnar iwumi qqaren Dance Park, yettawi 7000 n yimferǧen. Donc, d nettat i yewwin championnat aseggas-akini iɛeddan, 2024, 2025, zdat n l'Asante Kotoko akked Hearts of Oak. Donc, tewwi championnat s 63 tneqqiḍin i texdem di championnat-yakini. Turar 34 temliliyin, terbeḥ 18, texdem tesɛa les matchs nuls, u texṣer sebɛa temliliyin. Timlilit tamezwarut ara d-yilin gar-as la JSK, donc la Ligue des Champions, ad d-tili dihin di Ghana, di Ghana, ass n 20 neɣ 21 septembre, ma d timlilit tuɣalin ad d-tili dakini di Lezzayer. Neẓra tura ma yella deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed neɣ anda nniḍen, ass n 27 akked 28, donc, septembre, ara d-tili temlilit tuɣalin. Sin ɣer-s, ma tɛedda, ma telimini timlilit terbaɛt-akini n Ghana, ad turar d yiwet terbaɛt n Tunes, qqaren-as l'Union Sportive Monastirienne, Monastir, donc Ittihad Mistiri, donc, d yiwet terbaɛt i d-yennulfan deg useggas 1923, d taqdimt aṭas ɣef la JSK. Donc, nettat tfuk di championnat iɛeddan, useggas-akin iɛeddan, 2024, 2025, tfuk deg umkan wis sin am la JSK. Tessaweḍ texdem 62 tneqqiḍin, u donc turar 30 temliliyin, 17 terbeḥ-itent, 11 texdem match nul, texṣer ala snat temliliyin. Voilà donc tirebbuyaɛ i d-wara turar la JSK. Tamezwarut, akka wen-id-nniɣ, d tarbaɛt-akini, Bibiani Gold Star, takini d le compte-ines X, neɣ Twitter n zik, d waki d le compte-ines. Donc, ad turar yis la JSK dihina di Lɣana, umbeɛd le match retour dakini ara d-yili. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef akini la Ligue des Champions africains, d-fkeɣ kan kra n les chiffres i d-yeffɣen ɣef la compétition akini, les compétitions africaines, am la Ligue des Champions, am la Coupe de la CAF. Tamezwarut tarbaɛt, tamurt n Lezzayer, ad d-kkint rebɛa temliliyin di les compétitions africaines akini. Bien sûr, Mouloudia Lezzayer, JSK, la Ligue des Champions, l'USMA akked CRB, la Coupe de la CAF. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen di tɣamsa, qqaren azal n 62 trebbuyaɛ ara d-yekkin i la Ligue des Champions, u 58 trebbuyaɛ ara d-yekkin i teqbuct n la CAF. Donc, voilà d acu i d-ḥawceɣ isallen akk i yeɛnan timlilit akini, tuɣalin n la JSK, les compétitions africaines. Donc, Bɣiɣ ad wen-tent-id-awiɣ akkagi bac ad tent-teslem, wid ur netbiɛen ara le tirage au sort i d-yellan di internet, di ttawil n YouTube, di YouTube, le compte neɣ la chaîne n la CAF, dinna i d-yedda akkit wayakini, le tirage au sort akini. Voilà, ma yella kra ar zdat ad nuɣal, ad nwali d acu ara d-tini terbaɛt n la JSK. Normalement, tirebbuyaɛ n Lɣana uɛrent. Donc, ad taɛer terbaɛt akini i la JSK. Tirebbuyaɛ n Tunes diɣenni uɛrent, uɛrent i la JSK. Ɣef waya d lɛali, ma ad trenforcer mliḥ iman-is la JSK, ma tebɣa ad truḥ mebɛid di la Ligue des Champions. Voilà d acu i wen-id-heggaɣ, ad wen-iniɣ ad nuɣal mbeɛd ad d-nawi isallen ɣef le match amical ara d-yeḍrun ass-akini, normalement ad yili match amical gar terbaɛt n la JSK akked Lxulud Club, donc l'Arabie Saoudite. Timlilit-agi ad d-tili ɣef 3 n tmeddit ass-akini, lxemsa i tmurt, mačči l'Arabie Saoudite, surtout, mačči l'Arabie Saoudite i d-icebba Rebbi, neɣ Lqaṭar, neɣ i d wara turar. Lmuhim, tarbaɛt Lxulud Club i d wara turar la JSK, un match amical ass-akini. Donc, c'est le deuxième match amical ara turar, mbeɛd winna tarbaɛt i turar dihina di Ṭṭurk, anda tettheggi le stage n Samir SC, i terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, d iswi i d-yewwi Malki di dqiqa tis 4, deg imir yeqqur, teqqur tala n imenṭagen dihina. Voilà, ncallah kan imi ara d-uɣalen championnat ad tturaren kter, xir n waya ad d-sawin les buts surtout. Voilà. D aya kan ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ, ma yella kra, bien sûr, les réactions, la direction, la JSK, les techniciens, acu ara d-inin ɣef le tirage au sort akini, est-ce que iwulem-iten neɣ xaṭi, est-ce que yeṣɛeb neɣ xaṭi, ad nuɣal ɣur-s, ncallah kan diɣenni ṣṣut yetteffɣen mliḥ ɣur-wen, sya ad t-régler, normalement yerrégli, normalement ad yetteffeɣ ṣṣut ɣur-wen mliḥ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.